Ауаҩы иԥсҭазаараҿы зегь реиҳа ихадоу абзиара аҟаҵара ауп. Ақьиара иабзоураны маҷк иадамхаргьы иҳалшоит адунеи аԥсахра. Ҳтәылаҿы агәыҳалалра аҵакы ибзианы еилызкаауа афонд «Ашана» 2023-тәи ашықәсазтәи русура ихыршьаалеит. Афонд аԥҵоижьҭеи 12 шықәса ирылагӡаны ауаа разқәа рыбзоурала 107 миллион аԥара инасны еизган. Иахьа раԥхьаӡа акәны имҩаԥаҳгоит аизара аҳәаақәа ирҭагӡаны ацәыргақәҵа, згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рхаҿсахьақәа дҳарбарц ҳҭахуп, ауааԥсыра иааиуа еилыркаарц, згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа егьырҭ ахәыҷқәа ишреиԥшу, аха дара рыблақәа ухыԥшылар, убрысҟак иҵаулоуп, ирхыргахьоу зегьы уа иубар алшоит. Насгьы ари ацәыргақәҵаҿы ахәыҷқәа рани раби ирыдгылоуп, избан акәзар, анацәеи абацәеи даараӡа ирхырго рацәоуп, изхысуа рацәоуп, убри азы ҳара ҳзын даара ҵак ду амоуп идҳарбарц, згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рааӡара шымариам, аха уи даараӡа агәырӷьарагьы шацу, дасу ахәыҷы згәабзиара бзиоу дануоу шгәырӷьо еиԥш, убыс ишгәырӷьо аҭаацәара зегьы. 12 шықәса рыҩныҵҟа 430-ҩык ахәыҷқәа 634-нтә рыхәышәтәра еиҿнакааит афонд. 260 инарзынаԥшуа агәыҳалалратә акциақәа мҩаԥган. Арҭ ахыԥхьаӡарақәа ҽазныкгьы идырҵабыргуеит ҳтәылаҿы ишықәынхо згәы аарту, згәы ҳалалу ауаа. Иахьа имҩаԥысыз аихшьаларатә еизара хымԥада ҳаигәырӷьоит, избанзар ари есышықәса ҳаззыԥшу аизароуп, ари иаанагоит афонд аусура иаартны ишыҟоу, ауаа ирбо, ираҳауа, нас иара афонд аусуцәа ртәы ҳҳәозар, исымаз дара нас аихшьала ҟарҵоит, амз иалагӡаны, шаҟа проект нарыгӡаз, шаҟа ԥара еизыргаз, шаҟаҩы ирыхәаз, убри аҩыза аихшьала ҟарҵоит, асаит аҿы иӡырыргоит, иара убас асоциалтә ҳақәа рҟны иҳалдыркаауеит, нас ҳара попечительский совет ҳәа захьӡу ҳахәҭакала даара нас ҳазҿлымҳауп убарҭ аихшьалақәа, иара афонд аусура, избанзар, нас ҳара ҳусура убри иазкуп, афонд аус шауа, афонд аихшьала шыҟанаҵо, шаҟа аусура аарту ахәаԥшра, убриоуп изызку иара ҳсовет. 12 шықәса ирылагӡаны афонд «Ашана» иахыԥхьаӡалахаз 107 миллион инацны аԥара аизгараҿы рлагала рацәоуп афонд иаҩызцәоу аинформациатә партниорцәа реиԥш аусҭгылаҩцәагьы. Афонд «Ашана» анапаҿы иҟоу ахәыҷқәа рыхәышәтәра атәыла анҭыҵ ишымҩаԥыргозгьы, Аԥсныҟа ааԥхьара рырҭон зус здыруа аҳақьымцәа, еиҳарак Урыстәылеи Ермантәылеи рҟынтәи. Афонд имҩаԥнагоз аихшьалақәа рыҟаҵара иазкыз аизара далахәын афонд аус ацызуа анеирореабилитациатә центр «Импульс» аиҳабы Ирина Куликова. Я восторгаюсь всеми вашими делами, и всё, что сейчас было перечислено Мактиной, это большая заслуга не только организаторов, не только создателей, но и тех людей, которые изо дня в день по маленькой крупице вкладывают труд, средства, душу во все добрые дела. Афонд «Ашана» аихшьалақәа рылҵшәақәа ианрылацәажәоз иазгәарҭеит аус рыцызуа амобилтә еимадарақәа А-Мобаили Аҟәафони рхаҭарнакцәа ишалыркааз хәҩык аӡәы ихьаа зхьаау абонентцәа. Иалыркааз роуп иаҳа ирацәаны афонд ахьӡала зегьы иаҳдыруа ажәа агәыҳалалра анызҵаз. Убасгьы афонд апартниорцәа адипломқәа ранаршьеит имариам аус аҿы иахьрывагылоу есымшааира. Афонд аихшьаалатә алкаақәа хыркәшауа, уи анапаҵаҟа иҟоу ахәыҷқәа ранацәа шәҭыкала ргәы дырԥшааит. Аҵыхәтәаны ашәаҳәаҩ Саида Габниа лмузыкатә студиа ааӡамҭацәа инарыгӡеит ари аусмҩаԥгатә лаша иаҳа ианаало ҳәа ирыԥхьаӡаз ашәа «Сан». Нала Чхингериа-ԥҳа, Нарсоу Ӡылкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.